niin me olemme nyt ronkis. Õhtu on kell juba peaaegu 10. Mina joon oma teist kohvi. Mina olen tühjaks olnud meie Coca-Cola peaaegu. Annika ei ole üldse suga kohviholik nagu mina. Vahepealised sündmused rongis. Rongis on kahtlane kanasuppi / juustu. Ei saa aru, mis läheb. Ja võibolla ka suitsuhais, ma ei tea. Aga igastas nüüd on see paremaks läinud või me oleme lihtsalt sellega täiega ära harjunud. Meil on organisaatia Marina. Marina on täiega tore. Marina oli teile vastu hakata lihtsalt, siis ta on tore. Jah. Aga ta ongi nagu sükku füürer, et nagu siis mõttes temaga ei tohi vaielda. Siis see uroloogiaga olema lehegi juba 177, mis on täiega kõva. Mina hakkasin lugema Tom Sawyerit, sest see laimus raamat, mis mul on alle lähetunud. Ning... Mis me veel saime? Me saime ära vahetatud oma kohad. Jah. Nii et minu voodi on siin peal. Näete. Ma ei ole veel sinna läinud, sest meie ei maga nagu... Kõik magavad. Kõik läksid juba kell 6 voodisse ja magavad. Me tahaks ikkagi vähemalt 11 üleval olla ja siis korralikult 8 tundi magada. See läks normaalne. Hurra!